Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang ketiga ta'awudzun, yaitu ta'awuz atau disebut isti'adzah, yakni mengata a'udzu billahi minasyaitonir rajim sebelum membaca Fatihah atau sebelum membaca surah. Nah, ini hukumnya sunat. Jadi ta'awuz ini hukumnya sunat. Nah, ta'awuz ini ada khilaf kesunatannya. Nggih, di dalam sembahyang. Apakah ta'awuz itu lil qiraah, tanda tanya, atau ta'awuz itu mengata a'udzubillah itu lil qiraah? Apakah lis shalah atau lil qiraah? Ternyata ulama khilafiyah, cuma jumhur ulama kita disuruh mengata a'udzubillahi minasyaitonir rajim itu adalah lil qiraah, karena membaca Quran. Karena membaca Quran. Jadi setiap membaca Quran, Fatihah kan Quran. Berarti sebelum Fatihah disuruh membaca a'udzubillah. Surah pun Quran. Berarti sebelum surah sunat membaca a'udzubillah. Mudahan ma'amalakan amin. Jadi a'udzubillah itu bagus banget. Kita lihat karena rahasianya ada. Ini pendapat siapa nih? Ini jumhur ulama, pendapat Imam kita Syafi'i, pendapat Imam Abu Hanifah, dan pendapat Imam Ahmad bin Hambal menyunatkan membaca a'udzubillah sebelum Fatihah. Nah, kaul yang kedua itu ternyata ta'awuz itu lis shalah, bukan lil qiraah, untuk sembahyang. Nah, berarti ta'awuz itu dibaca sebelum takbiratul ihram. Siapa tuh? Mazhab Imam Malik. Jadi mazhab Maliki ta'awuznya itu sebelum takbiratul ihram. Cuma kita Syafi'i lah. Kita Syafi'i tadi sebelum surah, sebelum Fatihah kita membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sirran, gemit ya. Bacanya gemit. Oleh karena itu mazhab Maliki itu untungnya inya kada iftitah, inya kada a'udzubillah. Jadi mazhab Maliki itu sama ini. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar kabira kadeda, a'udzubillah kadeda, bismillah pun kadeda. Langsung alhamdulillahi rabbil alamin. Itulah mazhab Maliki. Ternyata bubuhan mazhab Maliki itu ta'awuznya sebelum takbir. Sebelum takbiratul ihram. Nah, jadi bagus saya kita juga amalakan ya ampun Maliki nih. Jadi alangkah eloknya, alangkah bagusnya jempur riwayatain, mengumpulkan dua riwayat. Alangkah bagusnya sebelum takbiratul ihram baca ta'awuz. Karena ada pendapat ta'awuz itu lis shalah. Itu pendapat siapa tadi? Imam Malik. Jadi alangkah eloknya sembahyang isya kirana sebelum berushali baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, pagerang mausir hantu, kita mausir syaitan, supaya kita jangan, bahkan orang bahari ada lagi selain a'udzubillah itu membaca apa? Rabbi a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayah durun.
Sebelum takbiratul ihram ada nama istighfar dulu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Membuang beban, membuang beban. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Rabbi a'udzu bika min hamajati syayatin wa a'udzu bika rabbi ayah anyar usolli. Nah, umpat mazhab Imam Malik. Mengapa gerang? Karena sembahyang ini syaitan paling gerigit sudah. Syaitan itu paling kada senang melihat kita manusia Ibnu Adam sembahyang. Mengapa jadi syaitan kada senang? Karena syaitan itu, iblis itu, karena inya tersinggung. Tersinggung napa gerang? Karena iblis itu jangan sujud 2 kali, sekali aja ada kau sujud. Nah, itu jadinya sarik banget tak. Jadi kayak apa manusia itu diulahnya kada sembahyang. Mudahan kita penyembahyang. Amin ya Allah. Jadi sekali lagi eloknya sama kita. Ada apa supaya sembahyang kita jangan waswis. Yang ngalih itu pian ada orang itu sudah berwaswis sebelum sembahyang. Di mana waswisnya yuk beudu. Nawaitu udu'a, nawaitu udu'a, nawaitu udu'a, nawaitu udu'a, ya kan? Nah, itu kikih kulam itu nah. Mulai orang ajan sampai orang kamat ngikih kulam ya. Bahari ada pundukan sama itu di pesantren. Anduk di parut, kadising bajuan di kulam. Nawaitul udu'a, nawaitul udu'a. Angkat banyu kamu menghampas pulang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nawaitul udu'a fardari. Angkat pulang aikam mulai kam aja sampai kamat di kulam jadinya. Kamat kurang masih jengi ke kulam. Ada beilong ada. Pekumpai kada. Tetap jengi ke kulamnya sajak berudu ulang kang. Tuntung sembahyang masih ngikih ulang. Mulai ajar ke kamat, mulai sembahyang sampai salam, mulai salam sampai tuntung wirid. Lalu dikiau bahari arwah Abah Mahfuz Amin pemangkih, pendiri pemangkih Ibnu Amin anu bah bajar. Ada santri kita bahari pernah beudunya Beudu mulai orang ajan sudah wudu sampai ke kamat, dari sembahyang sampai tuntung salam, dari salam sampai kawirid. Iya kaja dicari isi dia. Dasar ada masih ngikih kulam. Masih ada ngikih kulam masih masalah. Para kisidin kan para kisidin imbah itu dijuung sidin santri itu kepalanya ke kulam. Jadi ujar sidin bejauh syaitan sidin. Bejauh syaitan. Dimasukkan sidin ke kulam itu, cuma langsung sidin diangkat. Menyelamat lamas anak orang. Itu rupanya anak menampar sudah. Sangkaan kawan, salahnya abah pengasuh tuh pasal turun genggam. Tinto. Jadi sidin jangan berwaswas. Jangan dituruti bisikan hati itu jangan dituruti. Jangan dituruti apa langsung kanaknya. Dasar buka syaitannya. Itu kada dia mempangan kayak Sayyidina Umar juga beliung syaitan. Jadi jadi ada orang berwaswis sebelum yang jadi oleh karena itu syaitan yang mengganggu orang berudu ngarannya walhan. Waw lam walhan ha ba alif nun. Jadi hati-hati ngaran anak Muhammad walhan ya. Nah, itu separuh syaitan ngarannya walhan itu syaitan. Itu walhan ngarannya. Adapun sembahyang, nah ada juga nang waswas. Diusali itu tuh, diniat juga tuh. Diniat juga kita nih hati kita nih rapuh. Mudah digoyang-goyangnya. Ini penting banget berilmu.
lah penting banget karena al fikih al waswasah tadulu ala kilatil fikih jadi kitab. Al waswasah orang yang berwaswis entah itu berudu entah itu berusali ulam tadi atau nang sembahyang usalli fardhu isya'i arba'an Allah astagfirullahaladzim usalli Allah astagfirullah usalli ma ayah kawan memberi maras kena tempat Fatihah tuh bewaswis ulang walau dalin tak kawan tak idinas tahu pati nang bewaswis ulang nah dinta tuh hati tuh rapuh marahnya jadi kaidahnya sama ini al waswasah tadullu ala kilatil fikih orang bewaswis itu tanda orang tuh sedikit ilmu fikih jadi belajar ilmu fikih ya kalau belajar ilmu fikih ini maunya kita belajar apa nang diwaswisakan ya Allah apa nang diwaswisakan nah syaitan nang mahaur-haur di dalam sembahyang ngarannya syaitannya khanzab ulun ulang syaitan di udu ngarannya walhan syaitan di sembahyang ngarannya khanzab itu khanzab ngarannya jadi syaitan keduanya ini mahaur-haur di toharah kita berudu dan dihaur-haurnya di dalam sembahyang jadi elok benar alangkah bagus benar sebelum takbiratul ihram kita umpat mazhab maliki mengapa gerang berta'awus li sholat jadi ta'awus itu terbagi dua ada ta'awus lil qiraah itu mazhab Syafi'i, mazhab Ahmad bin Hambal, mazhab Abu Hanifah. Kemudian ada yang berpendapat ta'awus itu li shalah bukan lil qiraah. Itu pendapat Imam Malik. Amalakan seperti itu. Jadi sebelum kita Allahu Akbar baca a'udzubillah paling kurang a'udzubillahi minasyaitonir rajim mun kawa baca qul a'udzu binnas rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin. Orang bahari buntungnya ada lagi kam sebelum takbir tuh ada nang assalamualaikum ya habiballah ingat Nabi Muhammad nang supaya salu kamar aitumuni usali itu nanti ingat benar itu assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Nabi Allah assalamualaikum ya habiballah Allah keingatan dah mulai takbir tuh mengangkat tangan gawian Nabi Muhammad tuh orang bahari kada langsung bertakbir kada langsung bertakbir boleh aja lah guru kenapa kada boleh ya Allah sebelum sembahyang tuh pandirin boleh anak pandir nabe kan sarwan nang ini Dede undangan aja, kada jadi masalah. Yang kada boleh itu Allahu Akbar sarwan ada aja. Nah itu nang kada boleh. Paham ya lah? Apa nang kada boleh? Jadi usali itu boleh, nang usali parda itu boleh. Jangan kada sing usalian kita aswaja kita inu. Paham ya lu bentang? Jadi kada jadi masalah jo nang qul a'udzu binnas kita baca a'udzubillah rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin ada bahkan orang bahari membaca assalamu alayka ya Rasulullah assalamu alayka ya habiballah assalamu alayka ya Rasulullah assalamu alayka ya nabi Allah assalamu alayka ya habiballah ulun jujur membaca assalamu alayka itu dasar mudah khusyuk tuh mudah kita kawa rukuk sujud tuh ingat Nabi Muhammad mudah. Bida Imam Syafi'i ta'awus itu lil qiraat bukan salat. Cuma ada salah membaca a'udzubillah sebelum takbiratul ihram supaya kita jangan dihaur-haur oleh syaitan gitu lah. Beri maras banget nang orang bewaswis tuh ada orang bewaswis ada nang orang sampai nang anu tangan gitu kan. Allah usalli gitu nah Allah ya mengawang kayak kumbang gitu ada nang berputar segitu Allah rupanya mau yang diputar tuh kada kana sih dia kada ini bujuran ada nang memutar itu ada itu
1000 saikung lah kira-kira. Nah, jadi mudah-mudahan kita ditolongi lah. Nah sebutin dulu lah artinya membaca a'udzubillah sebelum takbiratul ihram. Hukumnya sunat mazhab Imam Malik. Bolehlah kita mengamalkan langkar supaya kita jangan bawas wis. Buka kitab I'anah kalian. Di dalam Fathul Mu'in, di dalam kitab I'anah, itu di dalam itu bahkan ulama menyarankan bagi orang yang penyakit bawaswis membaca la ilaha illallah banyak-banyak. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai tenang hati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Usolli fardhu zuhri. Allahu akbar. Baca la ilaha illallah. Ulun bisa ceramah di Kalteng. Waktu itu acaranya habis zuhur sampai ke asar. Jadi asar itu sembahyang dulu hanyar makanan gitu. Waktu sembahyang asar ulun ini batal beudu keluar. Sekalinya waktu di kolam udu gitu nggih diparaki orang. Guru je bulilah sambil betakon. Ulun ini anak beudu nih. Ujar ulun inggih pun apa? Ulun ini guru we bawaswis. Sembahyang bawaswis, beudu bawaswis. Untung mandi junub pada bawaswis. Nya ada nang mandi junub bawaswis ada juga. Nawaitul gusla di betang sungai mau bini tunjul bini. Apa orang bawaswis ini nyaring radian? Ketahuan orang pada di betang malam tadi nang perang dingin. Nya ada perang panas, ada perang dingin. Nah, ketahuan orang sopan bini tunjul bini ke sungai. Cuma laki bisa bakunyong bang. Sekali timbul lillahi ta'ala aja. Rupanya karena juum tuh salah lillahi ta'ala. Nah, dinto ujar ulun sama ini. Pian punya bawaswis mandi junub sama ini. Culup tangan ke betang sungai. Culup ke betang sungai atau betis ke betang sungai culup. Imbah culup hanyar beniat saja ku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Nah, hanyar angkat hilang makan buaya. Kalau pasan menculuk, itu bujur kadenya mau dipercaya hungangan itu. Sebuting dulu mandi jenabat kayak di kolam mandi kolam kan 2 kulah aja. Culuk tangan saja ke mandi wajib. Nah, kalau beudu pang kayak apa beudu? Beudu julun ambil banyu, randam dagu sebenarnya. Randam dagu. Kan dagu itu kan termasuk juzumuha. Random dagu hanya berniat saja kok mandi saja mandi wajib lahir salah itu kayaknya mandi wajib aku sahaja aku berudu fardu kalau telah lapas saya ambil banyu langsung air paham 2 sudah. Nah sama tadi nang apa nang sembahyang tadi. Jadi munyapian bawaswis di dalam sembahyang buka Fathul Mu'in kada papa umpat Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal niat itu kubail bukan qabla kubail takbir. Disuruh juga dalam kitab Fathul Mu'in. Artinya berniat dulu samene. Sajaku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat ngikut imam karena Allah Ta'ala. Bedahulu berniat hanyar Allahu Akbar. Kosong dah. Ya Imam Syafi'i aja untuk Imam Syafi'i aja nang di dalam alif lawan ra-nya akbar tuh Imam Syafi'i juga. Oleh karena itu yang bawaswis itu pasti kita. Pasti kita. Mazhab lain kada mau bawaswis orang apa? Orang berniat dulu hanya Allahu Akbar. Jadi orang tak enjoy sedikit. Kada memikirkan nang paskah kada. Kalau kita nih rasa tadahulu niat hanya Allahu Akbar atau tadahulu Allahu Akbar hanya niat lalu timbul bawas wis. Kalau mazhab salah nang 3 itu yang niat dulu hanya Allahu Akbar. Jadi saja kok sembahyang fardu isya fardu kan Allahu Akbar. Selesainya kosong kan. Imam Syafi'i lain Allah ya nang niat mukaranah itu kan diimbai ngerti. Ini nang bawaswis salah pian jangan bawaswis jangan. Oh unde aja isani amalkan jar. Nah, jangan. Ini nang bawaswis saja. Karena munya sudah hilang waswis hanyar umpat bebulik pulang ke asal. Buka di dalam kitab I'anah Talibin itu dianjurkan di I'anah tuh. Itulah metode supaya jangan bawaswis.
Kamai kalau bentang anu ditanya bintu bisa bawas wis sambehyang gin bisa bawas wis rasa bakantut burit nih kada tahu syaitan maniok itu bisa lah pian sambehyang rasa angin burit itu bisa minas syaitan bisa. Jadi ujar ulama selama tidak memperdapati dua perkara pian jangan bebetal sambehyang. Satu kada memperdapati bunyi tut jangan tuh itu bakantut gitu tuh ini syaitan nih oleh syaitan apa saurang bakantut itu namanya durat nya kantut berbunyi itu durat kalau kada sing bunyian namanya pusa jadi kantut tuh terbagi dua paham lah jadi munya berbunyi ngarannya durat asabani durat kalau pusa tuh kada sing bunyian pusa namanya biasanya nang nyaring bakantut nih lalaki itu disupan lelaki yang nih satu yang kedua lelaki ini jadi nyaring bakantutnya bebeterai mikrofon sebutnya gimana apa kada nyaring bebinian biasanya pusa tuh kada nyaring lawan bebinian tuh supannya ada bagus kalau bebinian top jadi lu kada bagus pasti gemet mangapit-ngapitnya bebinian supan munya mau bebinian bakantut nyaring untuk kemasukan baterai itu. Jangan diingat itu masih wallah ingat kan itu tuh untung itu atau memperdapati bau reh bunyi kada terdengar cuma ada bau jamban itu betul. Selama dua itu kadada burit rasa baangin jangan sampai sembahyang ditolak itu was-was minas syaitan. Nah, jadi sekali lagi kita perlu banget melawan syaitan ini dihaurnya kan kayak apa supaya kita ini kada sembahyang juga nah kayak apa supaya rusak punya syaitan ini dasar aduun mubin musuh nang nyata merusak nah ditetelat syaitan jadi sama itu dah. Nah kita lihat dalilnya firman Allah Ta'ala fa idza qara'tal qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim surah An-Nahl ayat 98 kada berarti ulun arti idza qara'tal qur'ana ai idza aratta qira'atal qur'ani sama itu tafsir idza qara'tal qur'ana ai idza aratta apabila engkau hendak jangan ija qara'ta itu bukan fi'il madi lah kalau fi'il madi karena apabila engkau telah membaca Quran maka hendaklah minta perlindungan dengan Allah daripada syaitan yang terkutuk berarti tuntung membaca Quran hanya berauzubillah kada kaita tafsirnya jadi sama ini idza qara'tal qur'ana ai fa idza aratta qira'atal qur'ani apabila engkau hendak membaca Quran baca auzubillah baca nah berarti dalil ini dalil jumhur dalil Imam Syafi'i Ahmad bin Hambal Abu Hanifah berarti pahamannya baca auzubillah sebelum membaca Quran di dalam sembahyang atau di luar sembahyang yang hilafiyah itu di dalam sembahyang dengan Imam Malik kalau Imam Malik di luar sembahyang auzubillah juga ini sembahyang nah gitu jadi jangan kada auzubillah setiap baca Quran baca auzubillah gitu. Mengapa kita disuruh yang baca Quran ba'udzubillah? Nah, syaitan tuh ternyata kada senang pulang kepada orang baca Quran. Tadi kada senang lawan orang sembahyang. Ini kada senang lawan orang membaca Quran. Lah, ada ulama wali Allah Ta'ala namanya Qais. Qais itu bin Al-Hajjaz. Jadi Qais Al-Hajjaz As-Sulafi ya. Lain As-Salafi itu bahaya tuh As-Sulafi hamla As-Sulafi jadi Qais bin Hajjaz As-Sulafi Qais Al-Hajjaz As-Sulafi itu muridnya Abu Abdurrahman Al-Halabi
Halabi itu lain orang Halabiu lah ya. Ini ulama Syam, ulama Syam, ulama Syam. Gitu. Nah jadi Qais bin Hajjaj al-Sulafi, Sidin ini ketemu lawan syaitan. Cuma kadeda dipadahkan yaqazatan atau di dalam mimpi kadeda keterangan. Cuma ketemu lawan syaitan. Syaitan siapa? Syaitannya Sidin. Ya kita nih masing-masing ada diisi syaitan. Sebagaimana ada diisi malaikat. Jin karin kan ngarannya. Nah, dia ada. Jadi waktu itu syaitan tuh berucap, "Wahai Qais, anaknya Al-Hajjaj, nggih, dakhaltu fika." Dakhala tuh masuk. Dakhaltu fik, aku masuk ke pian. Aku mendatangi pian disuruh oleh iblis. Ulu ini anak buahnya iblis, syaitan. Masuk ke pian. Nggih, wa ana mislul jazur. Jazur itu seperti unta. Jazur itu unta. Unta tuh ganal kada? Berarti syaitan tuh ganal kayak unta. Wa ana al-an bermula ulun sekarang mislul usfur seperti burung pipit bu halus. Rupanya bakurus, beciut ke bahasanya. Tahu lah ciut. Ciut itu bahasa selain bahasa kecil. Yang kecil tuh banyak bahasa Banjarnya. Haloe, kacoe, ciut, apalagi haloe, kacoe, ciut. Kecil bahasa Indonesia. Ya Allah. Ada orang Haji Ciut, Haji Samud, cuma orang sugih. Haji Gajah ada sing sugihan. Ah, jadi ngaran orang dasar itu ciut, kacoy, haloy. Nah, itu bahasa telah. Jadi beciut, behalus. Dari kayak unta, jadi mislul jazur sampai mislul usfur. Jadi ujar Qais bin Al-Hajjaj 5 zalika di kitab. Mengapa jadi ikan behalus itu apa? Mengapa ikan behalus? Jawabannya satu, bi kitabillahi, dengan sebab pian ketujuh baca Quran. Berarti pahamannya syaitan itu mun kita ketujuh membaca Al-Quran. Mudahan kita ketujuh membaca Quran, amin ya Allah. Mudahan sehari sejus. Lama aminnya. Ayo, mudahan ditolongi sehari sejus. Nah ya dintu toh, anu ada semangat. Sehari sejus buntungai. Inya nang Quran itu jar dibagi 30 juz itu zaman Al-Hajjaj. Anu buhan dinasti Umayyah. Asalnya Quran itu bagi 7. Itu wiridnya Utsman bin Affan. Jadi Utsman bin Affan itu di dalam kitab Kifayatul Azkiya, Sidin setiap seminggu khatam. Jadi Quran itu bagi 7 mirip Dalail Khairat. Jadi dalailnya ada buntungnya di ada itu wiridnya tuh. Jadi punya hari Kamis umpama dari surah ini ke surah ini. Karena hari Mbah Kamis apa? Jumat betamat lah, berarti Jumat berdahulu. Karena Sabtu ulang, Sabtu dari ini ke sini. Karena malam Jumat khatam, sama itu kan khatam seminggu. Nanti cuma itu bubuhan sahabat, itu bubuhan tabiin. Rupanya orang tadudi ini berat juga lah, seminggu sehatam itu berat. Lalu ada mujtahid ulama maulah wirid Quran itu sehari sejuz. Lalu timbul juz 1, juz 2, juz 3 sampai juz 30. Nah, jadi sama itu. Jadi langkar banget. Jangan kada ba'au jubillah. Jadi ba'au jubillah lah anu pasta'id billahi syaitanir rajim. Jadi kita disuruh alhasil seperti itu disuruh. Jadi sebelum baca Fatihah ba'au jubillah. Sambungannya kita lihat.
Dan hikmah ta'awuz. Hikmahnya kan? Itulah. Iyalah. Dan hikmah ta'awuz sebelum qiraat adalah mensucikan mulut dari bau busuk ghibah atau dusta dan lainnya. Itu diserbujur di dalam kitab Bahar itu. Jadi orang tuh mau aja menyambati orang, kan orang menyambati orang tuh sama memakan bangkai apa aja? Bangkai saudara. Ngaran bangkai itu busuk ada. Ngaran bangkai itu busuk. Jadi menguyai orang sama memakan bangkai. Zaman Nabi Muhammad, zaman sahabat itu bu untungnya mun menguyai orang tuh keciuman jer bau apa? Bau busuk tuh keciuman. Buka tambihul gapilin. Kita membaca tambihul gapilin behereh inta. Jadi ada pertanyaan, mengapa zaman sekarang jer kada keciuman lagi? Jadi ujar di dalam tambihul gapilin itu, wayah ini jadi kada keciuman karena kita bukan zaman Nabi, bukan zaman sahabat, bukan zaman tabiut tabiin, bukan zaman salaf. Kita ini zaman tadudi ini gibah sudah di mana-mana. Yang punya gibah sudah di mana-mana, hidung ini sudah taguh kaja kita. Tahu taguh? Nyemunya taguh itu al-wujud kal adam. Jaban Nabi itu apa ngarannya berasih. Orang jarang menguyai orang. Mun ada orang menguyai orang keciuman kan. Kita wahya ini gibah tuh jadi acara. Jujur kada? Hanyar bangun guring buka TV sudah dah nguyai orang. Iya kalau hanyar nguyai orang sudah. Itu. Kisah selebriti silit apa ngarannya itu lagi silit aspagensa apa lagi ayo pundukan apa lagi tuh kisah ada tahu paratnya nonton silit kis apagensa halo selebritis pokoknya banyak lagi lah itu nah pundukan ada yang tahunya gitu alhamdulillah. Nguyai orang aja. Nah, wayah ini gibah jadi acara. Jadi taguh. Nang kayak kita orang alabio juga buntungnya. Alabio itu kan lawan tahi itik taguh. Nya hari-hari. Sama bebuhan nang di sampit di Samuda tuh. Ini talinga tuh taguh. Lawan suara burung walid. Nya rancak sudahnya taguh. Yang maras tuh untungnya orang Banjar bemalam ke Alabiu samalaman kedua buring napa gerak tahi itik mencium naik mah ya kalau atau orang mana lagi nih orang Barabai ada orang Haroyan ada gudang pabrik atau Banjar Raya ada pabrik tuh kalau lu lihat orang di situ untungnya berjalan biasa-biasa aja kita nang lalu bermotor nih oh bukan tut jer. Ya kita jarang mencium orang di situ orang ini taguhnya ada kawa ya nang paloy kawin lawan orang nang dihiga pabrik tadi aika malam pertama kedua pokoknya seminggu tuh paloy kedawa guring napa gerang rasa getah di hidung getah wang sekalinya sudah lawas taguh sudah lalu ada apa yuk dikirim pembakal jar ke Banjar praktek pelatihan menjahit untuk berapa hari di sana kada tahu jadi munya malam tuh guring palo itu pokoknya kada betatai orang di ujung saurangan orang susun sirih di situ jadi orang palo itu sumbung kada hakun bakawan-kawan rupanya gusip paloy itu sampai ke paloy ditangi paloy ceramah paloy assalamualaikum ujar paloy sama ini ampun maaf nih habar sampai ke telingaku aku dipadahkan sombong gara-gara aku guring belain pada ikam kada papa aja paloy ikam punya bakawan aku kalau ku ikam kada kau guring jurang apa gerang paloy maungkai paloy ke tas membawa getah sagenggam getah tuh genggam aku aja paloy kada kau guring kacau mencium getah jadi guring tuh cium getah adanya guring paham lah pandirolan gitu hanya kemahiran
Kamahiran. Oh, dintu kapaloy bagus saya kam sana paloyai jarna. Bersih deh hati orang. Nya hidup ini punya jahil hati kada bersih. Pandai lah, mudahan kita berilmu. Itu tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Nya jahil itu yang maulah kada cinta. Nah, gitu. Tebu untung aita. Jadi sekali lagi hikmahnya sama itu. Ujubillah. Ini baca Qur'annya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi bu untung aja Allah ya Rabbina bau gibah, bau nguyai orang, bau namimah, bau berdusta, bau nangapa-napa. Tadi muntong tadi menyabati orang sebelum mengaji. Insya Allah Tuhan hilangkan. Sebagaimana kita mencuci tangan, nah basuh tangan, hendak makan. Al-Quran kata'am. Al-Quran kata'am. Quran itu seperti makanan. Al-lisan kaliyad. Muntung itu seperti tangan. Ya, ditolak. Orang makan kan pakai tangan. Orang membaca Quran kan pakai muntung. Ya kah? Ya kah? Berarti ta'awus kal gasli. Sedangkan ba'ujubillah seperti membasuh. Sudah paham kaidahnya? Al-Quran kata'am. Al-Quran seperti makanan. Kemudian al-lisan kaliyat. Muntung ini seperti tangan. Karena orang makan pakai tangan. Sebagaimana orang mengaji pakai muntung. Nah sebelum makan cuci tangan. Gasalaya gesilu gaslan. Mencuci kelak. Nah a'udzubillah itu mencuci. Jadi at-ta'awus kal gasli. Orang yang membaca a'udzubillah sebelum membaca Quran seperti orang cuci tangan sebelum makan. Ini tangannya macam-macam, mengucap tanah, mengucap macam-macam. Tangan nih dintuju muntung ini nyambati orang, menguyai orang, anjur atar macam-macam. Anu baca a'udzubillah dulu. Karena orang membaca Quran itu anunya malaikatnya bebaratnya ke muntung bebarat. Munya kita mantok apa yo menyuyai orang, lalu kita kada a'udzubillah langsung membaca Quran. Malaikat bebarat bulikan. Lain bau-bau bawang putih lain. Bau nguyai orang. Mudahan paham insyaallah. Bau nguyai orang. Jadi oleh karena itu jangan kada a'udzubillah sebelum baca Quran. Sudah paham insyaallah lah. Jadi a'udzubillah hendak membaca Quran seperti cuci tangan orang hendak makan. Sudah jelas? Sama itu. Sambungannya. Dan membesarkan Al-Quran. Nah nyata membesarkan Quran dulu ba'udzubillah. Dan menolak waswah syaitan. Karena syaitan itu seperti pencuri atau seperti anjing. Itulah karakter syaitan. Oleh karena itu ulun lihat di dalam kitab A'udzubillahi minasyaitonir rajim itu makamnya makam tahliyah. Kalau bismillah jadi ada ta'awus, ada basmalah. Dengarkan ulun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim seret. Itu disebut ta'awuz atau al-isti'adzah, minta pertolongan, minta perlindungan. Itu disebut di dalam ilmu isyarat, ilmu tasawuf namanya makam tahliyah, makam beberesih. Ibaratnya zikir tuh la ilaha, tidak ada Tuhan yang kada bujur. Itu namanya beberesih. Subhanallah subhanallah. Itu tahliyah. Adapun bismillahirrahmanirrahim itu makam tahliyah. Tahliyah itu berpakaian, berbaju aja kita. Nah, diminta. Berarti guru orang yang mengata a'udzubillah itu adalah makamnya makam beberesih tinggi pun. Ulun lihat di dalam kitab, jadi a'udzubillah itu ternyata 3 nang diberesihinya. Coba kita lihat. Yang pertama al-isti'adzah tutahhirul lisana anil gibah wal kizbi wan namimah wa gairiha. Jadi yang pertama orang yang ba'udzubillah itu inya
tutahhir al-lisana, inya mensucikan muntung. Nah berarti pahamannya tahliyatul lisan. Nah andaikan nomor 1. Jadi ta'awuz garis miring al-isti'adzah atau a'udzubillah itu makamnya makam tahliyah. Tahliyahnya ada 3. Sret. Yang pertama tahliyatul lisan. Paham? Jadi a'udzubillah itu membersihi muntung. Supaya jangan bau gibah, bau namimah tuh jangan bau dusta. Satu deh hikmahnya lah. Jadi jangan dipenghawai, auzubillah tuh nyatakan jangan dipenghawai. Ini mudah-mudahan mulai malam ini nah sembahyang isya, sembahyang qabliyah, sembahyang badiyah, mudahan sebelum membaca Fatihah auzubillah. Jangan lagu capat hendak bulikan tuh jangan. Paham kalau baca auzubillah. Ini yang ketiga amalkan kita malam ini ya. Itu sirnya luar biasa. Auzubillah ini masya Allah. 1 apa geran tahliyatul lisan, mensucikan muntung. Yang kedua al isti'adzah tutahhirul qalba. Berarti yang kedua tahliyatul qalbi. Berarti bukan muntung aja bersih. Yang kedua mensucikan hati. Auzubillah tuh untungnya punya rancak pian baca itu membersihi hati. Bersih dari mana? Al isti'adzah tutahhiru al qalba anil waswasah, daripada waswasah syaitan. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswis fi sudur. Sudur tuh ya hati. Minal jinnati wan nas. Ternyata a'udzubillah itu dibaca bukan mensucikan muntung aja, ternyata mensucikan hati. Daripada apa? Sesuatu yang menegah daripada khusyuk. Mengapa kita nih kada khusyuk? Barangkali sebelum sembahyang kada ba'udzubillah, barangkali sebelum Fatihah kada ba'udzubillah, barangkali sebelum membaca surah kada ba'udzubillah, cocok sembahyang kita kada khusyuk. Mengapa gerang? Hati kada bersih. Sudah paham insyaallah? Jadi muntung diberasihi dengan a'udzubillah, hati pun diberasihi dengan kalimat Zubillah. Yang terakhir, yang ketiga adalah tahliyatul hadrah. Tahliyatul hadrah itu mensucikan hadrah lawan Allah. Jadi oleh karena itu orang yang mengucap a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inya keluar dari midanus syaitan, keluar kemana hijrahnya, kemana nya kan ada khuruj, ada dukhul. Inya keluar dari midanul syaitan ila midanillah, masuk ke midannya Allah. Berarti pahamannya orang nang ba'udzubillah itu mensuciakan hadrah. Bintan hisnun hasin, binting. Ini kita duduk di langgar, duduk di majelis ilmu, sekalipun di luar langgar, ya kak, ini hadrahnya Allah, ini midannya Allah, ini sabilullah, ini jalannya Allah. Bintan munyak keluar pada di sini, wallahu a'lam. Nyata dia sejam di sini, sejam beribadah gitu. Kada mengucap HP, kada memandir orang. Paham ya kalau buntung. Mudahan rancak gawian kayak ini nah. Amin ya Allah. Amin. Gitu. Bisa ngini kena nama nyugihakan kita dikubur nah. Amin ya Allah. Rancakin nang kayak ini. Ini hadrahnya Allah. Ini hisnun hasin, binting. Ini binting buntungnya kayak orang bujang juga. Orang bujang itu lalu inya kawin. Nah inya tuh masuk binting ngarannya. Oleh karena itu ada kalau jinah muhsan ya. Jinah muhsan itu jinah orang yang sudah kawin. Jinah muhsan ngarannya. Muhsan itu diambil kata-kata hisnun. Berarti orang kawin itu masuk binting. Nah pagara masuk binting. Ada kalau kita doa imbah keluar wisin apa? Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji. Paham lah? Nah, ninto hassin itu kan bintingi kemaluan ulun.
Berarti orang kawin itu diisi binting supaya jangan berjinah. Mengapa? Sudah ada bini. Sudah paham pian? Pandir ulun nah dintu buntung. Jadi bebuan kita nang bujang-bujang nih, seandainya ada fitnah bebinian capati kawin. Nah, kada berduit guru cari inang gratis. Nah, anu duitnya kada banyak guru cari inang murah. Nya mahar misil tuh nya lain-lain untung mahar misil. Di kota lawan di kampung ada sama mahar misilnya. Nya ada mahar misil itu ada mahar misilnya. Nah, cari orang situ bawa ke kota. Nya sama aja. Paham mandirolan. Nek umpama anak capat kawin, anu jo ulun kada tahan lagi guru aja karena astagfirullahaladzim. Ayo masuk bintang. Nah, sama dengan orang ba'udzubillah. Jadi orang yang ba'udzubillah itu masuk midannya Allah, keluar daripada midan syaitan. Inya masuk hadrahnya Allah, keluar daripada hadrahnya makhluk. Berarti punya masuk di dalam binting Allah, wanilah syaitan. Aduh, wani syaitan. Jangan kada ba'udzubillah. Jadi sekali lagi, a'udzubillah itu makamnya tahliyah. Satu, tahliyatul lisan, karena muntung kita barangkali bakas nguyai orang. Dua, tahliyatul qalbi, karena hati kita ini tempat waswisnya syaitan. Yang ketiga, tahliyatul hadrah, supaya kita selamat daripada gangguan-gangguan syaitan. Karena kita masuk ke hadrah Allah. Mudahan ditolongi, amin. Sudah. Pak Idaton. Masuk WC itu bismillah dulu, kemudian ta'awuz, bersalahan membaca Quran, yakni ta'awuz dulu baru bismillah. Bujur kada? Masuk WC apa masuk WC? Apa masuk WC? Bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Ada kalau bismillah Allahumma inni a'udzu kan ta'awuz. Jadi bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal, berarti masuk jamban, masuk WC itu bismillah dulu hanyar ta'awuz. Kalau kita baca Quran apa? A'udzubillah dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tarawih bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Imbah tarawih bulan Ramadan. Alar. A'udzubillah lawan bismillah tuh lakon kayak kari sudah. Sekali membaca alarm beri supan. Allahu Rabbi. Ada lagi kan bu untung eta baca. Bagus sudah pemulaannya bagus, ujungnya salah. Alif lam mas jar. Urak alif lam mim sad. Jadi wakafnya. Ujung tuh kan diwakaf. Orang jangan diwakaf. Alif lam mas jar. Ditutulahan. Jadi itu bapak rujuk dibagusakan bacaan tajwid nilai. Itu anu supaya jangan supan. Baca alarm apa? Baik, a'udzubillahnya langkar dengar sudah. Bismillahnya nang kayak kare internasional. Sekali alar dibaca habis sepanjang jalan tertawaan orang. Nah, itu alar bacaannya. Nah, jadi beruntungnya sama itu. Mengapa jadi dibidaakan? Itu namanya takzim dengan Quran. Jadi masuk WC bismillah hanyar a'udzubillah. Kan WC tempat buang kada hajat. Lain Quran itu a'udzubillah dulu hanya. Bismillah. Dintu adabnya tadi. Cuma kita ulah kesimpulan dalil. Dalilnya sama ini. Nggih. Al-insan atau al-abdu. Al-abdu seorang hamba mubtalan bisyaitan fi kulli halin. Nggih, atau ala kulli halin la yufarriquhu. Jadi seluruh makhluk
hamba-hamba. Jadi seluruh hamba kita manusia mubtalan bisyaitan, dibalakan dengan syaitan. Kita ini buntungnya ada syaitannya. Kalau Nabi Muhammad, masya Allah, syaitannya masuk Islam. Syaitannya masuk Islam. Masuk Islam. Anu buntungnya kita nang hadir di sini, kita jujur aja, kita ini pasti ada sisi syaitan. Pasti ada sisi syaitan. Ya kan iradat itu ada dua. Iradat ada dua. Ada iradat khassah, ada iradat itu ammah. Iradat makhluk lah. Iradat Allah kada kayak itu. Ada iradat itu khassah. Khassah itu iradat yang tertentu. Inya kada kawa memilih. Siapa yo? Yang pertama iradatul khair pakat. Inya menghendaki kebaikan saja. Siapa? Iradatul malaikat. Malaikat tuh gak sembahyang, baca tasbih, baca salawat, memintakan ampun lawan orang hadir di majelis ilmu. Amin. Inya kada nang kalau hendak nang dedenya. Inya tuh sudah didesain. Apa ngarannya tuh dirancang, apalagi bahasa lain. Disetel disetel di anunya kadang-kadang ke situ sudah itu. Yang kedua ada namanya iradatus syarr pakat. Inya tuh menghendaki kejahatan dia. Kalau dia menghendaki kebaikan orang tahu siapa? Iradatus syaitan, iblis. Inya kada kawannya di itu sudah. Kada kawannya di itu nya sudah dirancang, sudah disetel, sudah dianu sudah. Kemudian yang ketiga ada iradatul khassah, itu iradatus syahwah. Napa gerang? Makan, minum, kawin, guring. Bebulik pulang makan, minum, kawin, guring. Makan, minum, kawin, guring. Makan, minum. Siapa tuh? Iradatul hayawan. Tuh kucing tuh. Tuh sapi tuh. Lihat kucing. Gawir itu makan, minum, guring, kawin. Punya ada manusia kayak itu mirip kucing. Sampai yang kada puasa kada. Kasarnya guru, lembuti barang sedikit, mirip kucing. Nah, gitu. Pamai kalau betul. Kita nih manusia betul nggak? Nah, manusia tuh nang 3 iradat tuh dituyuk ke kita. 4 batakon pian handaklah makan. Handaklah minum. Handaklah kawin. Anu tenyaring. Kawirnya tenyaring mau dimakan. Belum suah, Bang. Iya kalau berarti pian itu ada namanya iradatul hayawan. Paham? Ada iradatul hayawan. Di hati pian adalah hendak mengaji. Adalah hendak baca Quran. Hendaklah bangun malam. Berarti di hati pian ada iradat malaikat. Di sebelah. Adalah iradat nang kada bagus. Ada. Harus disambat. Anu kan menutup aib itu kan disuruh. Ada. Kita nih ada syaitannya ada. Jadi 3 karakter itu di kita buntungnya. Syaitan ada di kita, malaikat ada di kita, binatang ada di kita. Oleh karena itu dunia darul ikhtiar, hidup ini memilih. Mudahan dosa diampuni Allah, amin ya Allah. Mudahan dosa kita diampuni Allah, amin ya Allah. Nah, jadi sama ini. Al-abdu mubtalan bisyaitan. Hamba itu pasti dibalakan dengan syaitan. Nah, pegerang sifat syaitan la yufarriquhu. Inya kada mau memisahi itu. Syaitan tuh kada mau memisahi itu si manusia. Selama kita masih behinak aja kada dipisahinya. Cuma alhamdulillah ada sambungannya. Walakinnahu, tetapinya syaitan inya beundur, inya bejauh. Idza dzakarallaha, apabila hamba itu ingat Allah. Khanas tuh mundur marah. Munya kita ingat Allah, inya beundur. Munya kita lupa Allah, inya bemarah lawan kita. Berarti kesimpulan, mudahan rancak ingat Allah. La ilaha illallah, Allah hu itu rancak. Kita nih dapat ijazah tarikat samaniyah. Cuma kada tak amalakan. Padahal pian punya ma'amalakan tarikat samaniyah itu kita tuh masuk ke dalam hisnun hasin.
Nah pegerang karena la ilaha illallah Allahu Allah hu itu ketiganya itu zikir. Zikir itu fungsinya ujar orang bari bepanghalat. Kadang hendak kawin aja bepanghalat. Ya kalau hendak kawin hanya bepanghalat. Sebenarnya kita hari-hari ini bepanghalat. Mengapa? Karena syaitan ini pasti memeraki kita. Inya la yuparikuhu di kitab. Buka kitab I'anah Talibin, masalah takbiratul ihram. Jingok di dalam. Innal abda mubtalan bisyaitan ala kulli halin la yufarrikuhu walakinnahu yakhnis idza dzakarallah. Berarti kuncinya mudahan ketujuh ingat Allah. Amin ya Allah. Ini sama-sama yuk madahi diri nih. Nah, sudah. Berkata ulama al-isti'adzah allati takunu bilisan la tampa'u ila bistihdari maknaha. Artinya ta'awus yani ba'ujubillah tiada mujarab kecuali dengan menghadirkan maknanya di dalam hati. Jadi dasar bujur-bujur meminta lah a'udzubillahi minasy. Ya Allah, ulun berlindung lawan pian lah daripada syaitan yang terkutuk. Mudahan kawa ma'amalakan. Amin. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahaji. Mudahan dapat bini nang salihah, anak cucu kita mudahan salih salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.